Nid ein stori ni yw hon, eich stori chi ydy hi. Y trawsnewidwyr a gyd safodd â Cymorth Cristnogol am 75 mlynedd. Pobl go iawn yn gweithredu newid go iawn, yn mynd i'r afael a thlodi, yn ffyddiog y gellid ei ddileu am byth. Yma y cychwynodd y cwbl. Gyda'r ail ryfel byd ar ben, roedd ffoaduriaid Ewrop mewn angen. Roedd y byd wedi anghofio, ond nid y chi. Unodd pobl gyffredin i gynnig cariad a gofal i bobl mewn angen mawr, yn estyn allan gyda chymorth dyngarol a chefnogaeth tymor hir. Ond dim ond y cychwyn oedd hyn. Chi oedd y gwahaniaeth i fywydau yng nghanol argyfwng Nigeria yn y 60au, ac fe safoch chi gyda'r rhai oedd yn mynnu eu hawliau dynol. Chi wnaeth wahaniaeth i'r newyn difrifol yn yr 80au, i'r rhai fy'n byw gyda HIV yn y 90au. Bu i chi ymuno mewn protestiadau yn galw am ddileu dyled, yn cydsefyll gyda'r rhai yn diodda erchylltera apartheid. Fe frwydroch chi dros gyfiawnder y masnach i nifer ddweud ei fod yn amhosib. Rhoes y chrym i ffeth, cocoli a ros i newid ei bywyd ei hunain, i freuddwydio unwaith eto. Lle bynnag yr rydym wedi sefyll gyda'n gilydd i ymgyrchu dros gyfiawnder. A nawr, gan wybod be ellid ei gyflawni, y gall yr anghyffredin ddod o'r cyffredin. Safwn yn unedig i wynebu'r her fwyaf o bosib, y frwydr dros gyfiawnder hinsawdd a dyfodol i ni gyd. Y funud hon, mae'r argyfwng hinsawdd yn gadael pobl yn newynog, yn ddigartra ac yn dorcalonus. Ma'n yn brifo i gyd, ond y tlotaf sy'n wynebu'r gweitha. Ynghyd â'r coronavirus, mae'r her yn anferthol. Ond wrth i ni edrych yn ôl dros y cyfan a gyflawnwyd gennym dros 75 mlynedd, mae gennym obaith diwiro y gallwn wneud byd o wahaniaeth gyda'n gilydd, y gall pobl go iawn gyflawni newid go iawn pan fo angen. Chi ydy'r newid hwnnw.